saṅghato. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā katvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhi sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayasaraṇagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhīnabhīnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpako, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjanāyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Vitthā tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko Buddhagāmi sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇā mahācātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparittā appevanamimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ tathā ākārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavanti brahmacariyaṃ carāma, bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti Pādehaṃ gāminavañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāhuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi. Yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi. Yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ paṭidānagāthāyo bhaṇāma se. Yadi sakkā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārā aṭṭhī aṭṭhimajjhaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ khayaṃ attabhāvo. Tasmiṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena dukkhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānanda ānāpānasati. Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā ajjhattaṃ tiṭṭhanto passasati dīghaṃ vā ajjhattanto dīghaṃ ajjhattamiti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassamiti pajānāti rassaṃ vā ajjhattanto rassaṃ ajjhattamiti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassamiti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvidhi assasissāmiti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvidhi passasissāmiti sikkhati paṭhamayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmiti sikkhati paṭhamayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmiti sikkhati pītipaṭisaṃvidhi assasissāmiti sikkhati pītipaṭisaṃvidhi passasissāmiti sikkhati sukhapaṭisaṃvidhi assasissāmiti sikkhati sukhapaṭisaṃvidhi passasissāmiti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvidhi assasissāmiti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvidhi passasissāmiti sikkhati paṭhamayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmiti sikkhati paṭhamayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmiti sikkhati cittapaṭisaṃvidhi assasissāmiti sikkhati cittapaṭisaṃvidhi passasissāmiti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmiti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmiti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasissāmiti sikkhati samādahaṃ cittaṃ passasissāmiti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ assasissāmiti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ passasissāmiti sikkhati aniccānupassī assasissāmiti sikkhati Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Itimā caturārakkhā bhikkhū bhāweyya sīlavā anantavitānaguṇaṃ guṇatonussaraṃ muniṃ bhāweyya. Buddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe vigatiyā āhu susuddhasantāno bhojanañca satthāraho sabbakālagate dhamme sabbe samāsayaṃ muni sabbakālena pūjitva eko sabbaññutaññato vipassanābhi vicāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaṇanābhihi nāyako samāgato supaṭṭhānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa yattha niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upayehi nānākāmidhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba attānussāsako bhāgāya issariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbasantusu attattānaṃ pārattānaṃ sādhikā guṇaseṭṭhikā dayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dayā yaññeca uttareti samāno kittāvassa rūpakāyo acintayyo asaraṇāya yaññe dhammakāye katavakati buddhānussatibhāvanā attupamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakammataṃ phasitvā khamato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhavāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā tathā verino imamhi dhammakkhettaṃ sattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu caturo samantā cakkavāḷesu sattānaṃ tesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā ete bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nārāpāyatā dasā disāsu ca te mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhaṃ dibbaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānakhandhehi āsayo kālakato tathā paṭighūḷani kāye me guṇappaṇihāvisurassa paṭikamma te guṇappaccekhusaṃ kāyaṃ nisitaṃ attano hi asucitassa kāye me guṇaseṭṭhitaṃ kimhi kimhi vā kāyo yaṃ asucipisamuṭṭhito anto asucisampanno guṇavaccamukhī viya asucisantāpe niccaṃ yathā mettakaṭṭhalikā nānākimhi va kulāvaso pakkacandalikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo apekkhito te khemuso pabhinnaṃ guṇamupamoti asubhānussati bhāvanā pavattati pāturaññāya yuttantāriyapayaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampadā yattha satthā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati upādiyā cha evidaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya essati issakaṃ anivattantaṃ sattataṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya tāvati vijjhura upura ussavāharā jīvarikāyaṃ katā kho variputtassa sampattā avariyo suññasaṅkammapuññīti vuḍḍhī buddhe jinatthavāyaṃ khattīti maraṇaṃ khippaṃ kātumatthi saṅkhe katapaccayānañca vicaññā bāhirajjhattupaddavā maramūlamamissāmi maramāno anupaṇṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha avassayaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavaddhoni atha atītaviriyo jāti jarābyādhi cuti apāyaṃ atītā appattattavatā dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavaddhoni imāni aṭṭha pātū ca sayamāgī ceva imaṃ vitiyā asevati sattā matā hitā vilāsī bhāgoti sotthi vipulā atha paripanto seṭṭhaṃ sukhaṃ munivasseta mataṃ sukhena te namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkha niṭṭhitā. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānāvarasaṃyutte dhammapākāralaṅkate. tatheva saddo me sakiccena sammāsambuddhapañjare vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā sabbalokācariyānañjātā sabbalokādhipatiyānañjātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ horo horo svāhāya. Buddhassavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Buddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Vessāsaṃ devamanussānaṃ catuggantitikā rasaṃ gambhīraṃ varaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vīsīñca pañcasataṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ vicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu dānadānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārasenā Vivatireklamabhiyujjhita sabbaratiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ satvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca atthomāṅgalasuttake samācite rāhulodetamacakke parabhāve devatāsamiti tattha appamāya anappakā dhammābhisamayo yetha gaṇanātho asaṅkhāyoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ appakaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ kaṭṭhappaṭikāyāti vā carato ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca aṭṭhisammānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharajā mahāsare unnisuriyassantāpe jale udakampiyatantatato tathā ca kiccacakkaṃ purāṇasenaṃ pakāyanti divā rattimajjhe upanissīdiyā evañcete sahagatā saha ñātibhi pīḷito tena dukkho upahena ñāti dukkhā pamocayaṃ vichittañcitvā dhammaṭṭhaṃ saccaṃ aṭṭhasavā sayaṃ sacce taṃ vā pamuccesi ñātīnaṃ taṃ adhikāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vichittayaṃ akāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvassa sataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭosmi viññūhītaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapattaṃ vihiṃsitaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. Abhiṭhānāya pajjuṇṇāni diṭṭhaṃ kaccāna seyyathākā sokāya kaccehi mate sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivajjeyya dhāraṇīnañca pūretvā abhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vassāpesi mahāmeghaṃ saccatejapālajjito saccena me samo natthi esā me saccabalamīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Kāyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sabbato dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārasaṇṭhitā narīndirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Dukkhavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbutho. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramatthadungaṃ varaññatadhuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thanayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānikehi mokkhapatthamavaraṃ abhayanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ ādamaṃ upajjhaṃ dhāretvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ